Te u fakahikihiki koe, hoku ʻOtua, ko e Tuʻi. Pea te u fakafetaʻi ki ho huafa, ʻo lauikuonga tangata. Te u fakafetaʻi kiate koe ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea te u fakamālō ki ho huafa ʻo lauikuonga ʻo taʻengata. ʻOku lahi ʻa Sihova, pea ʻoku ngali ke faʻa fakamālō kiate ia. Pea ko hono lahi ʻoku taʻefaʻaʻilo. Fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻa ʻene folofola. Fakatulou atu, tapu ʻafio ʻa e ʻOtua, tau lotolotonga. Tapu foki ʻa houʻeiki, ʻa matāpule. Fakatapu foki e tangataʻeiki ʻeletā, ko e faifekau fakakolo. Pea mo hotau siasi Tonga ʻi Uelingatoni. Sione Fīnau, tau mā haʻa talotu. Ka tā moku, ʻa e faingamālie ko eni, toʻo atu ha talitali māfana mo fiefia kiate kimoutolu kotoa pē. Fiefia foki ke talitali ʻa e toko ua ni. Faingamālie pē ke fai ha pakipaki. ʻOfa ʻa e ʻEiki ʻoku ou tui ʻoku tatui tatau. Ko e faingamālie ke tali ʻaki ʻa e loto fakatōkilalo mo. Mālō muʻa hono fai mai ʻetau ngāue pea mei he kolomuʻa. ʻOku ou lau ko e tāpuaki. ʻA e kiʻi mōmeniti siʻi ko eni, ʻe pakipaki mo vahevahe ai ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki. Ko e fakaʻamu ia ke kau ʻa e ʻEiki he ngāue. Ka ʻi ai ha fakafōtunga ʻe tō ki tuʻa ʻi he ngāue ko ia. Pea ʻoku ma kole ke mou hanga ʻo fakamolemole kimaua. Naʻe kimuʻa ai, ʻoku ou kole pē ke tau tekaki e ngāueʻanga ni ki he ʻEiki ʻi he lotu. ʻEtau lotu. ʻE Tamai lelei, ko e ngāue fakamanatu. ʻOku ma vete ki he ʻAfiona, ʻikai ke ʻi ai haʻama ʻilo, haʻama taukei, pea mo ha poto, ke fai ʻaki ʻa e ngāue ko eni. Pea toe fakalilifu ange ʻa e maala ki he ngāue ko eni, ko e talanoa eni fekau pea mo e ʻAfiona. Anga fēfē ke hanga ʻe he pelemutu ʻo talanoaʻi ʻa hono fakatupu. ʻOku ma kole kiate koe ke ke tokoni mai ke fakahoko ʻa e ako lēsoni ni ʻi ha laumālie ʻoku ʻunuʻunufō he Laumālie Māʻoniʻoni. Tokoniʻi kimaua, tau kau fakataha he ngāue ni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 ʻO ta ʻēmeni ki he lēsoni fika nima, pea ʻoku fele ngaahi meʻa lelei. ʻE lēsoni ʻe fā kuo tau situʻa pē ai. Kae kimuʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni hono nima, kole atu ki he ʻeletā, ʻo ʻomai ha meʻa naʻa ne manako ai ʻi he lēsoni ʻe fā kuo tau situʻa. Mālō ʻaupito pea ʻoku ou tomuʻa fakatapu pē ki he ʻOtua Māfimafi. Ka ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē ʻi he tala fakatapu kuo ngāueʻaki e fatongia ʻo e houa ko eni. Kae ʻatā pē moʻoku e faingamālie ko eni ke u fai ha talatalanoa ki he, mo ha manatu ki he ngaahi lēsoni kuo hili. Pea kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa fakamālō ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai ha faingamālie pehē ni, ʻe fie meʻangāueʻaki kitaua, ʻe ta kei kau ʻi hono leleakiʻi ʻo e fuka ʻo e kosipeli. Pea ʻoku ne taki ʻeku fakakaukau ki he kiʻi talanoa ʻo e vai ʻo Niutoua. Ko e vai ko eni ko Muʻavai ʻoku ʻiloa ia ko e vai ʻa houʻeiki, ʻoku tou vai mei ai ʻa Maʻafu ka mo houʻeiki. Ka ko Muivai leva ʻoku ui ko e vai ʻo Paea, ʻoku tou vai pea mei ai ʻa e sola pea mo ha vūlangi ʻe fou atu ʻi he feituʻu ko eni. Pea ʻi he pongipongi ni toketā, tuku pē muʻa ke u tou vai atu pea mei he vai ʻo Paea, ʻe ʻilo naʻa maʻu pea mei ai ha kiʻi lelei ke tau ʻinasi ai ʻi he uike fakakoloa ko eni. Pea hangē ko e fakafehuʻi kuo fai he pongipongi ni, kae fai ha manatu ki he lēsoni ʻo e kuohili. ʻOku taki pē ʻeku fakakaukau ʻaku ki he lēsoni hono fā, ne māfana ai ʻeku fakakaukau, pea ʻoku ou fakamālō ʻi hoʻomou hanga ʻo talanoaʻi lelei e lēsoni hono fā ʻi he uike kuo ʻosi. ʻA e fakakaukau ko eni ke tau manavahē ki he ʻOtua. Pea hangē ko ia ʻoku tau laveʻi, ko e manavahē ko eni, ko e ʻapasia, ko e fakaʻapaʻapa, ko ʻetau tukulolo ki he ʻOtua. Ka kiate au, heʻikai ke u lava ke u maʻu e ngaahi ʻulungaanga ko eni, kapau heʻikai te u houngaʻia ʻi he ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua. Nofo fakakaukau ʻi he palani taumamaʻo kuo fai ʻe he ʻOtua, hoko mai hono ʻAlo he tō ʻa e tangata ki he angahala ʻo pekia he kolosi. Pea u nofo fakakaukau ko hai au. Pea ko e houngaʻia ko ia ʻoku nofo ʻi hoku loto, ʻoku langa mei ai e ʻapasia, ʻoku langa mei ai e mālūʻia, ʻoku langa mei ai e tukulolo, ko ʻeku ʻilo ko hai au, pea u ʻiloʻi ko hai e ʻOtua. Pea taimi ko ē ʻoku maʻu ai e faʻahinga ʻulungaanga ko ia, pea ʻoku te fakafua mai ai ʻete talangofua ki heʻene fekau. ʻOku hāsino mai ia ʻi he fakafōtunga e moʻui. Ko ʻete ngaahi fakafōtunga ko ia, ʻoku hā ai, ʻoku uho ʻaki e moʻui ʻa Kalaisi. Pea ʻi heʻene uho ko ē e moʻui ʻa Kalaisi, ko e hā pē haʻaku lea, ko e hā pē haʻatau fakafōtunga, ʻi heʻetau meʻa ʻoku tau kai, ʻi he meʻa ʻoku tau inu, ʻi he lea ʻoku tau lea ʻaki, ʻi he feituʻu ʻoku tau ʻalu ki ai, ʻi he sio ʻo e mata, ʻe fakalāngilangiʻi, ʻe fakamālōʻia e ʻOtua ʻi heʻetau ngaahi ngāue angaʻofa. Pea ko ia e lēsoni toketā ʻoku ou ʻomi ʻi he houa ko eni, ke u manatu ki ai ʻe māfana pē ʻa e moʻui ia ʻi heʻeku ʻiloʻilo pau ko hai au, pea mo e fuʻu lelei kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa ke u ʻinasi. Mālō ʻaupito. Manatu fakamāfana, lēsoni ʻosi. Te tau hoko atu ki he lēsoni ʻo e uike ni. Pea talateu. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻo e uike ni ko e ongoongolelei ʻo e fakamaau. Ko e ongoongolelei. Ko e maʻunga e lēsoni, ʻi he tohi Fakahā, vahe 14 veesi 7 tuku ke lau. ʻO ne pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi, manavahē ki he ʻOtua, pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia. He kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau. Pea hū kiate ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi, mo e māmani, mo e tahi, mo e ngaahi matavai ʻo e ngaahi vai. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua fakamaau. Ko hono natula fakamaau, tapu pea mo ia, ʻoku mataʻāʻā mo eʻa ʻi he folofola. Pea meia ʻIvi, pea mo ʻĀtama, ʻia Keini, mo ʻĒpeli, ʻi he taua ʻo Pēpeli, ʻi Sōtoma mo Komola, ʻi he tohi he holisi, mine, mine, tikeli, ʻufāsini. ʻO tukuʻau mai ai ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ʻoku ʻikai ke toe ia. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua fakamaau. Pea ʻoku tonu ke ʻoua te tau ofo ai, he ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e maau. ʻI heʻene fakamaau, pea mo ʻetau taliui ki hono fakamaau. Talamai he tohi ʻa Loma, vahe 14, veesi 12 tuku ke u lau. Kuo tohi ʻo pehē ʻe he ʻEiki, ko au ʻoku ou moʻui, ʻe peluki ʻa e tui kotoa pē kiate au. Pea ʻe vete ʻa e lelo kotoa pē ki he ʻOtua. Ko ia, te tau fakamatala atu takitaha kotoa pē ia ki he ʻOtua. Mālie e konga e fakamaau. Te u toe lau atu e veesi 12. Ko ia, te tau fakamatala atu takitaha kotoa pē ia ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u fie talanoa ki heʻetau fakamatala ki he ʻOtua, hangē ʻoku ʻikai ke ʻafioʻi ʻe he ʻOtua e meʻa ʻoku tau fakamatala atu, hino pē. Ka te tau fakamatala atu ki he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA koe ʻoku lau, tokanga, te ke fakamatala hoʻo lau. ʻA koe ʻoku kaihaʻa ongoongo, te ke fakamatala hoʻo kaihaʻa ongoongo. ʻA koe ʻoku ke hanga fakatangaʻi, he ui koe ʻe he ʻOtua ke fakamatala hoʻo ngāue ko ia kiate ia. ʻA koe ʻoku fakapuhapuhaʻa he lotu, he tokua ko e kau paipa tautolu he lotu, tuku pea mo ia, te ke fakamatala meʻa ki he ʻOtua. He uike ni ʻoku tau talanoa ai ki he fakamaau, pea mo e fakafōtunga ʻa e umataha ʻo e māʻoniʻoni mo e totonu ʻa e ʻOtua. ʻA ē ko ē ʻoku fakafōtunga he fakamaau. pea mo e ʻaloʻofa ongongofua ʻa e ʻOtua. Pe ʻe faingofua fēfē kia tautolu ke tau tali. Ka ko e ongoongolelei, ka ko e ongoongolelei, ʻoku fakafōtunga pē ia ʻi loto fakamaau. He taimi lahi ʻoku tau nofo pē he fakakaukau, ko e fakamaau ʻoku fakailifia. Pea ʻoku moʻoni ia, tala mai he veesi naʻa tau lau, manavahē, ʻoku fakailifia fakamaau. Ka ko e kelesi ʻoku matangofua, moʻoni pē mo ia. Ua, si. Ka ko eni ʻoku tala mai he lēsoni ʻo e uike ni, ko e fakamaau, ko e ongoongolelei. Te u toe ʻai atu, ko e fakamaau, ko e ongoongolelei. Ka ta hokohoko atu ai pē ʻeta talanoa, ʻe tangataʻeiki ʻeletā, kole pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo maluʻi ʻa taua, mo e ngaahi fakakaukau, ke ta vahevahe. Ke talanoa mai ange, ʻaho Sunday eni. Ko e mahuʻinga ʻo e houa ʻo e fakamaau, feituʻulaʻā ʻo e fakamaau. Ka ke talanoa mai ange ki he felāveʻi ʻa e kosipeli, ʻa e ongoongolelei, pea mo e fakamaau. Mālō ʻaupito, Toketā, e kinikini mai mo hono fakamaʻalaʻala mai e kamataʻanga ʻo e lēsoni. Pea fakamālō foki ki he fehuʻi kuo ʻomai ʻi he houa ko eni ke tau sio ki ai. Pau pē te ta foki ʻetau fakakaukau ki he fakatupu e māmani ko eni, ki he taimi naʻe hanga ai ʻe Lusefā ʻo poleʻi ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. Hanga he ʻāngelo ongongataʻa ko eni ʻo fakafehuʻia pea ne pehē ʻoku ʻikai ke potupotu tatau. ʻOku ʻikai ke, ʻoku fakamaau taʻetotonu ʻa e hanga he ʻOtua mo ʻene founga puleʻi ko ē māmani ko ē. Pea ko e fakamaau fakaʻosi ia ko eni ʻia Fakahā ʻoku ʻi he senitā ia ʻo e fepaki ko eni ʻo felāveʻi pea mo e ʻulungaanga ko ē ʻo e ʻOtua. Fehuʻi, fifili ke tau fakakaukau ki he kaveinga ko eni, ko e fakamaau ko e meʻa ʻoku ongoongolelei. Ka tuku pē muʻa ke tau sio ki ai ki he talanoa ko ē lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. Tala mai ʻe he Mark Finley, ʻa ia ko e tokotaha eni naʻa ne hanga ko ē ʻo faʻu e lēsoni ko eni. Kapau naʻe taʻeʻoua e ongoongolelei, heʻikai haʻatau ʻamanaki ʻi he fakamaau. He ko hono moʻoni ia ʻetau vakai ki ai, ko e ongoongolelei taʻengata ʻoku moʻoni, ko ʻetau ʻamanaki pē ia ʻi he ʻao ʻo e fakamaau. ʻOku ʻikai ke toe fehuʻia e konga ia ko eni, ʻa tokoua. Pea ko e kakano ia ʻo e ongoongolelei, ko hono talaki ʻo e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea te fakafetaʻi kita ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e lava ke ata mai ki heʻete fakakaukau, ʻoku ʻikai ke te mafasia hono fakakaukauʻi ʻo e fakamaau ʻo hangē ko ʻetau anga maheni ke fakakaukau e fakamaau. Ka ʻoku lava ke hanga ʻe he lēsoni ʻo e ʻaho ko eni ʻo fakamahino kiate au. Ko e ʻaho ʻo e fakamaau, ko e taimi ia ke fakahā ai ʻa e māfimafi mo e ngeia ʻa e ʻOtua. Ko e fakamaau, ko e taimi ia ke fakaeʻa ai ʻa e faitotonu ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻoku ne hanga ʻo tala mai ʻa e konga ko eni. Ko e fakamaau ʻoku ne hanga ʻo tala mai ʻa e meʻa fekauʻaki mo e ʻofa pea mo e fono, ʻoku talanoa ia ki he kelesi ke fakamoʻui pea mo hono mālohi ke fakahaofi. Tau fakafetaʻi, he tau maʻu ha ʻOtua pehē. ʻI heʻene kelesi ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻui ai kitautolu. Ka ko ʻene mālohi ʻoku ne hanga ʻo fakahaofi ai kitautolu. Ko e fakamaau, ko e konga ia ʻo ʻene tali aofangatuku ki he angahala. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e taimi. He ʻoku tau nofo ʻi he ngaahi ʻaho ni, ʻoku tau sio kitautolu ia ki he fakamaau ʻo e māmani ko eni ʻoku ʻikai ke tatau ia pea mo totonu, pea mo e ngaahi meʻa naʻe hoko. ʻE fakafetaʻi, ʻe ʻi ai e ʻaho, ʻe hoko mai ai e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ka te tau sio ai, tala mai ʻe folahi e tohi. ʻE fakamaauʻi e tokotaha kotoa pē, ʻo fakatatau pea mo ʻene ngāue. ʻOku ou tui ko e felāveʻi ia e ongoongolelei pea mo e fakamaau. Ko e hopoaki ʻo e kosipeli, ko hono talaki e ʻaho ʻe fakaeʻa ai e langilangi ʻo e ʻOtua. Mālō. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kātaki pē, Toketā, ka ke talanoa mai ange ki he taumuʻa ʻo e fakamaau. ʻOku māfana mavahe ʻaupito ʻEletā, ʻi hoʻo kinikini mai ʻa e konga ʻuluaki ʻo e ʻaho ko eni. Kau pē ʻo hoko lelei ai pē mo ʻeku konga. Te u kamata pē mei he meʻa naʻa ke fakaʻosi ʻaki, ko e fakamaau ko e konga ia ʻo e tali ʻa e ʻOtua e palopalema ʻo e angahala. Pea hangē pē ko ia naʻa ke talanoa ki ai, ko e mālie he ʻoku eʻa ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi he fakamaau. Pea ʻaonga e kelesi koeʻuhi ko e fakamaau. Sai ke tuku atu pē fakakaukau heni, pe ʻe tali he ʻaho ni, pe ʻe tali he uike ni, he ako lēsoni uike ni, pe ʻe tali, kamata lahi, ngaahi lēsoni ʻamui ange, kae tuku atu pē heni. Kapau ʻe ʻikai ha fakamaau, pea ko e fakakaukau eni. Kapau ʻe ʻikai ha fakamaau, tuku. Ko e hā e ʻaonga ʻo Kalevale? Pea kapau ʻe ʻikai ha Kalevale, ko e hā e ʻaonga ʻo e fakamaau? Hangē pē ko ia naʻa ke talanoa mai ki ai. Ke poupou ʻaki ʻa e ʻofa, pea mo e fakamaau. Ka ne ke talamai ʻe Sēmisi vahe 2 veesi, konga kimui e veesi. Pea ʻoku fiefia ʻa e ʻofa ki he fakamaau. Pea ʻoku fiefia ʻa e ʻofa ki he fakamaau. ʻOku fele pē hono fakafōtunga e umataha ʻa e ʻofa mo e fakamaau he folofola. ʻI he ʻuluaki mātuʻa, naʻe umataha ai ʻa e ʻofa. ʻIa Noa, naʻe umataha ai ʻofa pea mo e fakamaau. Kia Lehapi, meʻa tatau pē, naʻe umataha ai ʻa e ʻofa pea mo e fakamaau. Pea umataha ʻa e ʻofa mo e fakamaau, naʻe eʻa ʻa e ʻofa he fakamaau. Kae tuku muʻa ke tau huluʻi ʻaki ʻa e umataha ʻa e ongo meʻa ni. He talanoa ʻa Tēvita pea mo Patisepa. Kuo angahala Tēvita. Pea mahino kiate ia kuo angahala. Pea ko hono fakamāuʻi, mahino kia Tēvita ʻoku tonu ke tāmateʻi ʻa Tēvita. Pea hanga hono laumālie ki he ʻOtua ʻo tangi. Pea hiki ʻa ʻene tangi ko ia ʻi he Saame 51. ʻA e taha ʻo e ngaahi fakahāhā ʻa e mapuna ʻa e ʻofa he haʻohaʻonga ʻo e fakamaau. Tuku ke tau lau. Saame 51, veesi ʻuluaki, ʻaloʻofa mai kiate au ʻe ʻOtua, fakatatau ki hoʻo manava. Veesi 2, ke ke fufulu ʻaupito au mei heʻeku hia, mo fakamaʻa au mei heʻeku angahala. Veesi 3, he kuo u fakamoʻoni ʻeku ngaahi talangataʻa, pea ʻoku tuʻu maʻu ai pē ʻi hoku ʻao ʻeku angahala. In other words, David is saying, Your Honor, I plead guilty. ʻI he veesi 4, konga kimui e veesi 4, ke tonuhia pē ʻa koe, ʻo ka ke ka folofola, pea māʻoniʻoni, ʻo ka ke ka fai ʻa e fakamaau. ʻE fakamatalaʻi e veesi ʻuluaki ki he veesi 4 ʻo Saame 51. ʻOku natula peheni. ʻOku ou kole hoʻo ʻofa ʻe ʻOtua, ko Tēvita ia. Kuo u angahala kiate koe. ʻOku ʻikai haʻaku kalofanga. ʻOku ou halaia. I am guilty. Ko ʻeku hao, mo e ʻikai ke u hao, ʻoku ʻi ho ʻaofinima. Pea ko e hā pē hoʻo fakamaau ʻe fai kiate au, ko e moʻoni mo e totonu pē. Ka ko eni ʻe ʻOtua, ʻaloʻofa mai kiate au. Pea ko e taumuʻa ia ʻa e fakamaau, ke fakamahino ʻa ʻetau angahala. Fakahā ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ke fakaʻatā tautolu ke kole ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ke fakahāhā ai ʻa e fakamolemole mo e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he mahino kia Tēvita ʻa ʻene halaia he fakamaauʻanga. Pea mahino kia Tēvita ʻa e ʻalu fakataha ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo ʻene fakamaau. ʻA ʻene tangi ai, ʻOtua, ʻaloʻofa mai kiate au. Sai, ko e fehuʻi ʻuluaki leva. Kapau ʻoku ʻi ai ha fakamaau, ʻo e fakamaau. Ko e meʻa ko eni ʻoku ʻasi he ʻātita. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamatala paʻanga, ʻoku haʻu leva ʻa e tokotaha ʻo fakamaauʻi e fakamatala paʻanga pe ʻoku sai koā pe ʻikai. Sai. Kapau ʻoku ʻi ai, ko e fakamaau ē ʻa e ʻOtua. Kapau leva ʻoku toe ʻi ai ha taha ia ʻi tuʻa ʻoku ne haʻu ʻo fakamāuʻi ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua, pe ʻoku potupotu taau. Taau. ʻE ʻikai ʻi ai ha taha ia te ne tala mai, he ʻosi ʻetau fou mai he example ko eni, naʻe ʻikai ke taau. Naʻe ʻikai ke taau, pe naʻe ʻikai ke potupotu tatau ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻI he hili ʻetau fou mai he fakakaukau ko eni, ko au ʻoku ou halaia, ʻoku ou vete ʻeku hia kiate koe ʻoku ou halaia, ka ʻoku ou unga atu ki hoʻo ʻofa kiate au, ke u hao ai. Tala mai ange, ko hai ha taha te ne pehē mai ʻoku hala ʻa e faʻahinga fakamaau? ʻIkai, ʻoku fair, potupotu tatau ʻa e fakamaau. Hono ua leva. ʻIate ia ʻoku ne tali ʻi he tui ʻa e pekia ʻa e ʻOtua, ʻa e maau. ʻA ē ʻe eʻa ai ʻa e ʻofa fai fakamolemole, ko e ongoongolelei. Ko e ongoongolelei. Moʻoni pē. God's mercy and judgment. Fakamaau, pea mo e meesi. Talanoa mai eni, ʻAlaʻikeleta, ke haʻi ʻa e fono, pea ki he fakamaau, pea mo e meʻaʻofa fungani ʻa e ʻOtua. Kole pē ke hokohoko maluʻi atu pē ʻe he ʻEiki ʻa ʻeta talanoa. Mālō ʻaupito, Tavita, mo e fakamatala mahino mo fakamāʻopoʻopo mai e ʻaho ʻuluaki. Kimuʻa pē ke u talanoa ki he fehuʻi, tuku pē muʻa ke u lauʻi atu ʻa Saame 62 pea mo e veesi hono 12. ʻOku pehē, pea ʻoku ʻiate koe foki ʻe ʻEiki ʻa e ʻaloʻofa, he ʻoku ke ʻange ki he tangata takitaha kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Ko e kolosi pea mo e fakamaau, ʻoku na hanga fakatoloua e ongo meʻa ko eni, ʻo fakahā ko e ʻOtua ʻoku angatonu mo mohu ʻaloʻofa. Tohi ko ē ʻa Loma vahe hono 6 pea mo e veesi hono 23, tala mai, ko e totongi ʻo e angahala ia ko e mate. He ko e hā e angahala? Tala mai ʻia ʻUluaki Sione vahe 3 pea mo e veesi hono 4, ko ia kotoa pē ʻoku fai angahala, ʻoku ne maumauʻi ʻa e fono. He ko e angahala, ko e maumau fono. Tala mai ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Tonu pē ʻeku moʻui ʻaʻaku ki he mate taʻengata. Kae fakafetaʻi naʻe ʻikai ke ngata e veesi. ʻI he konga kimui ʻo vahe 6 veesi 23 ʻo Loma ʻoku tala mai, ka ko e moʻui taʻengata, ko e meʻaʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. Tala mai naʻa ku maumauʻi e lao, naʻa ku maumauʻi e fono, naʻa ku fai angahala, ko e hā hono totongi? Ko e mate taʻengata. Tonu pē ʻeku moʻui ʻaʻaku pē. Kae fakafetaʻi, naʻe hoko mai e meesi ʻa e ʻOtua. Meʻaʻofa ia naʻe ʻikai ke taau ia mo au ke u maʻu. Naʻe foaki ʻofa ʻataʻatā pē ia ʻe he ʻOtua. ʻOku ou fakafetaʻi ai ʻa Toloua ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻOku lava ke ta ʻinasi. Neongo ai pē, neongo ʻa e fai angahala pea mo e tōnounou, ʻofa mai e ʻOtua, foaki mai meʻaʻofa fungani mai ke u ʻinasi ai, ko e moʻui taʻengata. ʻOku anga fēfē ke tau maʻu ʻa e ʻamanaki ʻi he fakamaau? By God's mercy. ʻI he meesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Tohi ko ia ʻEfesō vahe 2, veesi 4 pea mo e 5, talanoa ai. Ka ko e ʻOtua ʻa ia ʻoku mohu ʻaloʻofa, pea ʻi heʻene ʻofa lahi naʻa ne ʻofeina ai kitautolu. ʻIo, lolotonga ʻetau mate ʻi he ngaahi angahala, kuo ne fakamoʻui ʻa kitautolu fakataha mo Kalaisi. Kuo mou moʻui ʻi he ʻofa. Fakafetaʻi. Tau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni, Toketā, tau moʻui pē ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Tau moʻui pē ʻi heʻene meesi. Tohi ko ia ʻa Sēmisi, vahe 2, veesi 13, hangē ko ē naʻa ke lave kimuʻa, tuku pē ke u toe talanoa atu ai. He ko ia naʻe ʻikai ke fakahā ʻa e ʻofa, ʻe maʻu ʻe ia e fakamaau taʻehaʻofa. Pea ʻoku fiefia ʻa e ʻofa ʻi he fakamaau. Totongi ʻo e angahala ko e mate. Totonu pē ke u mate au ʻi he mate ko eni. ʻE fakafetaʻi. Naʻa ne foaki mai ʻa e meʻaʻofa naʻe ʻikai ke taau ia mo au ke u maʻu e meʻaʻofa ko ia. Hanga ʻe Kalaisi ʻo foaki mai ʻo ʻinasi ai. Pea ʻi heʻeku ʻinasi ai, ʻoku moʻui leva ʻi he kelesi ko ia. Pea ʻi heʻeku moʻui ʻi he kelesi ko ia, ʻoku ou ʻaʻeva ʻo fakatatau pea mo e ʻofa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻOku ou tui mahalo ko e kiʻi tali nounou atu pē ia ki he fehuʻi, kae kātaki pē ka ke toki hanga ʻo fakakakato mai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke lava ke u hanga ʻo fakakakato atu ʻi he ngaahi fehuʻi ko eni. Sai, ka ta hoko atu ki he fehuʻi hono hoko. ʻOku malava nai ke tau hanga ʻo fakamavaheʻi ʻa e ngāue, fono, kelesi pea mo e fakamaau? Kātaki ange ka ke talanoa mai fakakaukau. Mālō ʻaupito ʻe ʻEletā, ko e kātaki fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo fakakakato atu hoʻo tānaki. Kuo ʻosi māʻopoʻopo pē pea mo maau e teuteu. Mahino pē naʻe kau e ʻEiki mo hono Laumālie he teuteu. ʻIkai ke lava, ka tali e fehuʻi. ʻIkai ke lava ʻo fakamavaheʻi ʻa e fakamaau mei he fono. He ko e fono, ko e lula ia ʻoku fai ʻaki hotau fakamaauʻi. Pea ʻikai ke malava ia ke fakamavaheʻi e kelesi pea mei he ngāue lelei, he ko e taimi ʻoku te aʻusia ai ʻa e kelesi, ʻoku ʻikai ke te toe lava kita ʻo taʻofi. ʻOku te ngāue kita, hangē ko e fakamatala ʻanenai ʻo fakatatau ki he finangalo ʻa e ʻOtua. Pea ko e finangalo ʻa e ʻOtua, ko e ngāue lelei ia. Pea kapau ʻe ʻi ai ha ngāue lelei ia, ʻikai ke malava ia ke te pehē ko kita. ʻUluaki pē, ke te pehē ko kita, ko e pōlepole. Ko hono ua, ko e ngāue lelei ʻoku tau fakahoko, ko e ngāue lelei ia naʻe tuʻutuʻuniʻi mai ʻe he ʻOtua ke tau fakahoko. Sai, te u lau atu pē e veesi ko eni, ʻEfesō vahe 2, veesi 8 ki he 10, ke fakamāʻopoʻopo ke. Veesi 8, he ʻoku mou moʻui ʻi he ʻOtua. ʻOku ʻikai ʻi he ngāue, telia naʻa pōlepole ai ka. Ko ʻene ngāue, ʻo tupu ia ʻi he ngaahi ngāue lelei, ʻa ia kuo tomuʻa tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke ʻaʻeva ai ʻa tautolu. No, how could I boast I've ever seen? How could I dare claim the victories God? Where would I be had God not brought me gently to this place? I am here to say I am nothing but a sinner saved by grace. Ka ko hono fakakātoa, ko ʻeku ngāue ʻoku ʻikai ke lava ia moʻui ai ha meʻa. Ko ʻeku tuʻu ʻi he fakamaauʻanga, ʻoku ʻikai te u tonuhia. Ka ʻi heʻeku vaivai, pea fakakakato ai e mālohi ʻoku ʻEiki. Pea hoko ai ʻa e sino ko eni naʻe fakatau ki he mate. Ko hono tuha ko e mate. Ko e sino ʻe foʻou. Ko e mana. Ko e angahala pē hao. Fanongo pē faʻa talanoa hoku taʻokete, hota taʻokete, Faifekau Samson Lolo. Faʻa pehē, ʻi he fakakaukau kia au, ʻikai mahino ai pe anga fēfē ʻeku hao. Ka ʻi heʻeku fakakaukau kia Kalaisi, ʻikai mahino ai pe anga fēfē haʻaku mole. ʻI he taimi ni ʻe tangataʻeiki ʻEletā, ʻoku ʻatā ʻa e ʻofa ko eni kiate kitautolu. It would be very dumb and silly ka ʻi ai ha taha ʻia tautolu ʻe mole. ʻI ai ha taha ʻia tautolu ʻe mole. ʻIo. ʻAi ke, ta hoko atu. A magnificent scene. Tūsite ia. ʻE talanoa mai ange ki he misi ʻa e palōfita Taniela. Mālō ʻaupito e tānaki māfana kuo fakahoko. Pea ko e kaveinga foki ʻo e ʻaho ko eni, ko ha fōtunga ʻoku fisifisimuʻa. Ē? Ko ha fōtunga ʻoku fakaofo ki he anga ʻetau vakai ki ai. Kae tuku pē muʻa ke u talatalanoa atu ki he vīsone ko eni, mo e kikite ko eni ʻa e palōfita. Ko e tohi kikite ʻo Taniela pea mo Fakahā, ʻoku tākanga ʻo na fakahinohinoʻi kitautolu ʻi he ngaahi meʻa ʻoku folahi mai he ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻi he hisitōlia ko ē ʻo māmani. Ko e tohi ko ē ʻa Fakahā ʻoku ne hanga ʻo tala mai, kuo hokosia e feituʻu laʻā ʻo e fakamaau ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku fakahā ʻe he tohi ko eni ʻa Taniela vahe hono 7, ʻa e taimi kamata ʻo e fakamaau ko ia. ʻIa Taniela vahe 7 naʻe fakahā ʻe he ʻOtua ki he palōfita ʻa e hisitōlia ʻo māmani. Naʻe hopo hake pea hinga ʻa e ngaahi puleʻanga. Pea naʻe hanga ʻe he mālohi fakatanga ʻo fakaʻaoʻaoʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ka hili hono fakamatalaʻi ʻo Pāpilone, Mītia, mo Pēsia, Kalisi, pea movetevete ʻa e puleʻanga Loma. Pea fakatangaʻi e siasi ʻi he taʻu ʻe 1260. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi 25 vahe 7 pea mo Fakahā vahe 12 pea mo e veesi hono 14. Ka ʻi he fakakaukau ko eni naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo taki ʻa Taniela ʻi heʻene fakakaukau ko eni ki he ngaahi tuʻunga nāunauʻia fakalangi. Te ne fakatonutonu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Naʻa ne hanga ʻo tākiekina ʻa e tokanga ʻa e palōfita, pea mei he hopo, pea mo e tō ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Kae tuku pē muʻa ke ta sio ki he ngaahi vīsone ko eni, ʻi he ngaahi veesi ʻi he vahe hono 7. ʻI he veesi hono 9, ʻoku talanoa ai ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻafio ia ʻi hono ʻafioʻanga ko e afi ulo. ʻI he veesi hono 10, ʻoku ʻi ai ʻa e fuʻu kakai laui miliona. Pea ʻikai ke ngata pē fuʻu kakai tokolahi ko eni, tala mai ʻe folahi pea mo e tohi. Veesi hono 13, ʻe hāʻele mai ʻa e Foha ʻo e Tangata pe ko Sīsū. Veesi hono 14, ʻe foaki ki he Foha ʻo e Tangata ko eni pe ko Sīsū ʻa e pule, pea mo e nāunau, pea mo e puleʻanga. Pea ʻi he veesi hono 26 tala mai, ʻe hilifaki ai ʻa e tautea ki he tokotaha tukuakiʻi ko eni pe ko Sētane. ʻI he veesi hono 27, ʻe foaki ai ʻe Sīsū ʻa e puleʻanga ki he kakai ko e kau māʻoniʻoni. ʻOku fakamālō pea ʻoku fakafetaʻi ki he vīsone ko eni ʻa e tokoua. He ʻoku lava ai ke ne ʻomai ʻa e confident kiate au. Naʻa ta talanoa mai he fakamaau, pea hangē pē ʻoku kei tuʻutuʻukina pē fakakaukau, pea hangē ʻoku te fakakaukau ki he fakamaau, ko e ʻaho ia ʻe fakamaauʻi ai ʻeku ngaahi tōnounou pea mo e ngaahi faiangahala naʻe fakahoko. Kae fakafetaʻi, he ʻoku hoko mai ʻa Sīsū ko hoku taukapo ʻi he vīsone ko eni. Tala mai, ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻafio ia ʻi he afi. Pea ʻi ai e fuʻu kakai tokolahi. Pea tala mai ʻe fakaava e tohi. Pea ko e fakaava e tohi ko eni tokoua, ʻe fakamaau ʻo fakatatau pea mo ʻetau tōʻonga fai. Hangē pē ko ē naʻa ku lave ki ai kimuʻa, fakamaau ia ngaahi ʻaho ni kuo taʻefaitotonu ia. ʻE fakafetaʻi, fakamaau kuo fai ʻe he ʻOtua, ka ko e fakakoloa ko e vīsone ko eni tala mai, ʻe fakaʻauha pea maumauʻi ʻa e tokotaha ko eni ʻoku ne fai e tukuakiʻi. Ka ʻoku ou tui ko e fakamaau totonu ia ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou tui ʻi he fōtunga fisifisimuʻa ko eni ʻa e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Taniela, ʻoku ne ʻomai e ʻamanaki kiate au. Ka ʻoku ou tui pē, ʻoku ne ʻomai e ʻamanaki ʻe kinautolu ʻoku fanongo ʻi heʻetau talanoa ʻoku fai he houa ko eni. Tuku pē muʻa ke u hanga pē ʻo lau mai e veesi 22 ʻi he vahe tatau pē, vahe hono 7, ke fakaʻosi ʻaki e kiʻi fakakaukau nounou ki he fehuʻi ko ē ke fai. Tala mai, kae ʻoua ke hoko mai ʻa ia naʻe ʻi muʻa, ʻi muʻa ʻi he ngaahi ʻaho, pea ʻe tuku ʻa e fakamaau totonu ki he kakai māʻoniʻoni ʻo e fungani. Pea naʻe hokosia e kuonga naʻe maʻu ʻe he kakai māʻoniʻoni ʻa e puleʻanga. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻE hoko mai e tokotaha ko ia, ka te ne tufa pē ʻo fakatatau pea mo ʻetau tōʻonga ngāue. ʻIkai ke ngata ai, ʻe maʻu ʻe he kakai māʻoniʻoni ʻa e puleʻanga ko ia. Fakaʻamu ia ke ta kau fakataha ʻi he puleʻanga pea mo e meʻaʻofa ko ia. Mālō ʻaupito. Sai, ʻe tuku pē muʻa ke ta hoko atu ki he fehuʻi hoko. ʻI he taimi ʻoku hoko ai ʻa e hisitōlia ʻo e māmani ko eni, ʻo fakatatau ki he kikite ʻa e ʻOtua. Ko e hā leva ʻa e lēsoni ʻoku totonu ke tau ako mei ai? Kātaki ʻo talanoa mai e fakakaukau. ʻE tā, pea, ko e meʻa ke fakakaukau ē, mahino hoʻo fakamatala. Pea ke talanoa ki he tukuakiʻi. Pea ko e leva ko hono moʻoni, ko e meʻa ko ē tukuakiʻi ki ai kita, ʻoku ʻikai ke loi ia. Ke tala mai tukuakiʻi, naʻe loi ʻa Peni, moʻoni ia. Naʻe hā ʻa Peni, moʻoni. Ko e ngaahi meʻa ko ē tukuakiʻi ai kita, ʻoku ʻikai ke loi e tama tukuakiʻi ia ko ē ʻoʻoku. ʻOku ne tala mai pē naʻe meʻa ʻoku moʻoni. But after all that, neongo e moʻoni ʻa e tukuakiʻi, ʻoku kei mālohi ange pē ʻa e tama. ʻIo, meʻa ʻoku mahino kiate au ʻoku ʻikai ke kava e lēsoni, but it pop, it how ke fakakaukau. ʻA e meʻa ko ia. Ka hoko atu. Ko e hā leva e lēsoni totonu ke faka? ʻIo, tonu ʻa e kikite ʻi he taimi. ʻAi, ʻe kinikini mai pē tali. Ko Sētesitā pē hono fakamāʻopoʻopo e tohi ʻa Taniela. Ka ko Sētesitā ko ia ʻoku hā ʻia Taniela. ʻE 15 konga kimui, ke ke ʻilo ʻoku pule ʻa e fanga mamahi ʻi he puleʻanga. Ka ʻoku ne foaki ia kiate ia, ʻoku ne fai peli ia. ʻI heʻene pule, ʻi ai. Pāpilone ko e taimi eni. ʻI heʻene pule, ne pehē ai, ke ongo ko e Pāpilone. Mai ko e Mītia mo Pēsia, feʻunga ko e Mītia mo Pēsia. Hoko mai ko e Kalisi, feʻunga moutolu, hoko mai ko e Loma, feʻunga moutolu. Fakakaukau ki he māfimafi ʻoku ʻi he pule. Ke faʻifaʻiteliha ʻi taimi. Pea ke fakakaukau ki he ʻeletā. ʻI heʻene faʻifaʻiteliha ʻi taimi, ʻe tataki mai pē koe, tataki mai ʻo fepaki hota hala fononga. He weekend, he lēsoni ko eni. It was not by mistake. Ke fepaki. Ko ʻene tataki eni. Ko ʻene faʻifaʻiteliha eni ʻi taimi. Pea ʻoku ʻalu hake ʻa e loto manavahē. Not manavahē ilifia tēvolo ka ʻoku hā. ʻOku te ui in awe. ʻOku te vakai ki he fuʻu mafi ko eni. ʻOku ʻikai ke toe lava ʻo ngutu ʻo lea, he te vakai ki he faʻahinga ivi. ʻOku ne fī ʻa taimi. Fī, okay, pehē mai pē ʻeletā ko ē, pehē mai ko Peni, ʻa fepaki, ʻEpeleli 2023, ʻo talanoa. That's an amazing power. Ka ko eni, hangē pē ko e fakalea he tohi ʻa Taniela. ʻOku ne faʻiteliha. Hono moʻoni. ʻOku ne faʻiteliha. Right. ʻAlu mai te u ako mei ai. Ko e ngaahi palōmesi ʻaʻana ko ē. Te ne fakaivia au, te u tui ki ai. Te ne maluʻi au, te u tui ki ai. Te ne fakatokoto he ngaahi ngoue lau maʻuiʻui, ʻio te u tui ki ai. ʻIo au ʻi he kemo pē ʻo e mata, te u tui ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻapi ʻoku ne teuteu maʻa, ʻio, te u tui ki ai. Ko e meʻa ia ʻoku ou, koeʻuhi kuo u sio, ʻo ʻilo, pea mo e pau ʻa ʻene ngaahi meʻa ʻoku te u falala ki heʻene ngaahi pau. Kai, ʻi he laumālie, te u falala pē ʻi he meʻa ʻoku ne tala mai, fekauʻaki pea mo e nunuʻa ʻo e angahala. Hoko atu. A glimpse of heaven. Ka Pulelulu. Nō mai nge, ʻi hokohoko atu pē hanga he ʻEiki ʻo maluʻi e tangata. ʻE talanoa mai nge ki he vīsone ʻa e ʻaposetolo ko Taniela. Sione. Mālō, mālō ʻaupito. Tānaki fakamāfana. ʻOua. Pea fakamālō ki he fehuʻi kuo ʻomi he houa ko eni. ʻOku toʻo e fakakaukau ia ko eni pea mei he tohi ko ia Fakahā vahe hono 4. Ka mei he veesi ʻuluaki te u nofo pē ʻi he veesi ʻuluaki, ʻi he veesi hono 4. Pea ke toki hanga leva fakakakato mai ʻa e toenga. ʻIa Fakahā vahe 4, naʻe toe mamata pehē ni ʻa Sione ʻi he matapā kuo fakaava ʻi langi. Naʻa tau talanoa foki he ʻaho ʻaneafi ki he vīsone ʻa e palōfita ko eni ko Taniela, heʻene sio ki he fakanofonofo e fakamaauʻanga ʻa e ʻOtua. Pea ko eni ʻi he talanoa ko eni ko e sio eni ia, pe ko e vīsone eni ia ʻa e ʻaposetolo ko eni ko Sione. Tala mai, Ka te tau sio pē ki he folofola pe ko e hā ʻene talatalanoa mai fekauʻaki pea mo e fakakaukau ko ē. Veesi hono ʻuluaki, pea ʻi he hili ʻeni ne u mamata pea vakai, kuo fakaava e matapā ʻi langi. Pea ko e ʻuluaki leʻo ʻo ia naʻe ongoʻi, naʻe hangē ko e meʻalea ʻoku lea kiate au, pea ne pehē mai, Haʻu ki ʻolunga ni, pea te u fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke hoko ʻamui. ʻE fakafokifā pē kuo ʻi ai ʻa e laumālie pea vakai, ne tuʻu ʻa e nofoʻa fakaʻeiʻeiki ʻi he langi. Pea nofo ʻa e tokotaha ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki. Pea ko ia naʻe nofo ai, naʻe matamatalelei ʻo hangē ko e maka ko e sāsipa, mo e sātino, pea naʻe takatakai ʻa e nofoʻa fakaʻeiʻeiki ʻe he ʻomata. Naʻe hā mai ʻo hangē ko e ʻemalata. Pea naʻe tuʻu takatakai ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki ʻo e nofoʻa ʻe 24. Pea ne u mamata ʻoku nofo ʻi he ngaahi nofoʻa ʻa e mātuʻa ʻe toko 24. Kuo kofu ʻaki ʻa e kofu hinehina, pea naʻe ʻi ai ʻi honau ʻulu ʻa e ngaahi pale koula. ʻI he fakakaukau ʻo e vīsone ko eni, ʻa e sio naʻe talanoa e folofola naʻe taki hake ʻa Sione ia, pea fakaava e matapā, pea mamata atu e tokotaha ko eni ʻi he fakanofonofo. ʻA ia ko e tuʻu eni hangē ʻoku na mei fengāueʻaki pē, pe ʻoku na fekāingaʻaki pē pea mo e ko e fakamaauʻanga eni kuo fai hono fakanofonofo. Pea ʻoku talanoa ʻa Taniela ko e ʻafioʻanga e ʻOtua ʻi he afi, hono vaʻe naʻe ʻi he afi. Ka ʻoku mālie e sio ia ʻa Sione ko eni, talamai, naʻe sio ia ki he tokotaha ko eni, ko e tokotaha ʻoku matamatalelei ʻo hangē ko e maka ko e sāsipa, pea mo e sātino, pea naʻe takatakai ʻi he ʻumata, pea hā mai ʻo hangē ko e ʻemalata. Ē? Tau sio ki he ʻafioʻanga naʻe sio ki ai ʻa Taniela, hangē ʻoku ngali fakailifia, pea moʻoni pē fakakaveinga ia ʻa e ʻaho ko ia, ko e fōtunga naʻe fisifisimuʻa. Ka ʻi he sio ko eni ʻa Sione, talamai naʻe sio ia ki he tokotaha ko eni, pe ko e hono teunga pea mo hono ʻafioʻanga, meʻa kotoa pē ʻoku talamai naʻe fakaʻofoʻofa pea matamatalelei. Ē? Pea, ʻi he fakakaukau ko ia, tokoua ʻoku talamai, te tau lava pē ʻo mamata fakataha pea mo Sione. ʻAki pē ʻetau fakakaukau loto ki he meʻa naʻe tataki ai ʻe Sīsū ʻa Sione ke ʻalu ʻo sio ki he feituʻu ko eni. ʻOku ou tui pē ʻoku hangē pē ko ʻeku fakatalanoa ʻanenai, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate au ʻa e ʻamanaki. ʻOku ne ʻomai kiate au e loto lahi. ʻOku ne ʻomai kiate au e loto. Neongo pē ko e angahala au hangē ko e fakatalanoa, neongo pē naʻe totonu pē tukuakiʻi. ʻA e fakafetaʻi ki he meʻa ʻoku vīsone ki ai ʻa Sione. ʻE tokotaha ʻoku ne hoko mai. Hoko mai ko e fakamaau, ʻoku ne hoko mai ko e taukapo. Te ne hanga taukapoʻi au ʻi he ʻao ʻa hoku kau tukuakiʻi. Ko e kau fakamoʻoni kitautolu ʻi he ngaahi fifili ʻoku fakapapauʻi ʻi he fakamaauʻanga fakalangi. Ko e ngaahi fifili mahuʻinga ʻi he fepaki lahi ʻi he vahaʻa ʻo e lelei mo e kovi, ʻoku hoko ia ʻi he lolotonga ʻetau vakai. ʻI he lolotonga hono tukuakiʻi kitautolu, ʻoku ʻi ai hotau talatalaaki. ʻOku fakafetaʻi ʻi he vīsone kuo fai ʻe Sione ko eni. ʻOku lava ke ta sio atu ai ʻi ha konga ʻo e ʻaho ko ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku ne ʻomi ai fakalotolahi. Ka ke kātaki, ʻe ke toki hanga pē ʻo fakakakato mai. Fakamatala mai ange ki he kau tangataʻeiki ko eni naʻe lave ki ai, naʻe sio ki ai ʻa Sione ko eni. ʻOku nau hanga takatakaiʻi ʻa e taloni, ko hai kinautolu, pea mo e ʻamanaki ʻoku tau maʻu pea mei ai. ʻI pē naʻe ʻosi lau mai pē, ʻanenai pē, ʻosi lau atu pē ki he fakamaʻunga ki he tali. Manatu ki ai. Veesi vahe ʻuluaki, veesi 4. Vahe 4, veesi 4, kātaki. Lea pē, pea naʻe tuʻu takatakai e nofoʻa fakaʻeiʻeiki ʻo e nofoʻa ʻe 24. Pea ne u mamata ʻoku nofo ʻi he ngaahi nofoʻa ʻa e mātuʻa. Naʻe ko ē naʻe kau ki pea u fehuʻi. ʻE toko 24 kuo kofu ʻaki ʻa e kofu hinehina. Pea naʻe ʻai honau ʻulu ʻa e ngaahi fale koula. ʻOku fakapoʻupoʻuli e lēsoni pea mo e fekauʻaki pea mo e kau mātuʻa ʻe toko ua. ʻOku tuhu ʻa e niʻihi ko e fakataipe ʻi he vahevaheʻi ʻo e ngaahi foha ʻo ʻĒlone ʻi he lakanga ngāue ʻe 24. ʻAsi fakamatala ko ē, ʻuluaki fakamatala ki he ʻaho vahe 24. ʻE tuhu ʻa e niʻihi kia kinautolu naʻe tuʻu fakataha pea mo Kalaisi he toetuʻu ʻa Kalaisi. Pea neongo ʻoku fakapoʻupoʻuli ʻa e lēsoni, mo e meʻa ʻoku mahino mai, ʻoku ʻikai ko ha kau ʻāngelo kau mātuʻa. Ko e kau mātuʻa ko eni, ko kinautolu ia kuo huhuʻi pea mei māmani. Kuo nau ikuna, pea ʻoku kofu ʻa kinautolu ʻa e māmani. Pea ki he veesi ki he konga ʻe ua. Konga kimui e veesi 4, kuo kofu ʻaki ʻa e kofu hinehina. Ko e māʻoniʻoni eni ʻa Kalaisi. Pea ʻi heʻenau kofu ʻa e kofu hinehina, ʻoku nau tui honau ʻulu ʻa e ngaahi pale koula. Kuo nau ikuna. Sai, neongo e tukuakiʻi moʻoni ʻe he tēvolo ʻa Peni. Ka ʻalu ʻa Peni ʻo kole ki he ʻEiki ke fakakofu ʻaki ʻa Peni ʻa e kofu hinehina ʻa ʻene māʻoniʻoni. Kātaki ko e tēvolo, neongo hoʻo moʻoni hoʻo tukuakiʻi, ʻe tui ʻe Peni ʻa e pale koula. Pea neongo pē ʻoku tonu ke u foʻi, ka te u ikuna. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e kofu hinehina māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ʻoku kofu ʻaki au. Neongo ko hoku tufakanga ko e mate, ka ʻomai ʻa e pale koula. Fakamahino, ko u ikuna ʻikai ʻi heʻeku ngāue, ka ko e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ʻoku kofu. ʻOku taau ai ke ui au ko e ikuna. Lahi ange e taha ko e lēsoni ko e lahi ange e lavelavea he loto. ʻAlu ki he konga fakaʻosi e lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku taau ʻa e ʻEiki. ʻOku taau ʻa e ʻEiki. Talanoa mai angē ki he tangi ʻa Sione. Hono ʻuhinga. Mālō ʻaupito, moʻoni lahi ʻaupito, ʻaupito pē hoʻo fakatalanoa. Ko e lahi ange e talanoa ki he lēsoni, ko e lahi ange pē ia e toto ko ē ʻoku tafe. Tuku pē muʻa ke u hanga ʻo lau atu e vahe hono 5, e ngaahi veesi pē pea mei ai. Veesi hono ʻuluaki pehē mai, pea ne u mamata ʻi he nima toʻomataʻu ʻo ia naʻe nofo ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, ʻa e tohi kuo tohi ʻi loto mo tuʻa, pea fakamaʻu ʻaki e meʻa fakamaʻu ʻe fitu. Pea ne u mamata ki he ʻāngelo mālohi ʻoku kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi, ko hai ʻoku taau ke toʻo ʻa e tohi, mo vete hono ngaahi meʻa fakamaʻu ʻo ia? Pea naʻe ʻikai ha tokotaha ʻi he langi pe ʻi māmani, pe ʻi lalo ʻi māmani, ʻoku faʻa fai ke toʻo ʻa e tohi, pe ke mamata ki ai. Talanoa ko eni, ko e vīsone ko eni naʻe fai ʻe Sione ko eni he vahe hono 4. Aʻu mai eni ki he vahe hono 5, talamai naʻe sio atu. Talamai naʻe mamata atu ki ha ʻāngelo mālohi ʻoku kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi, ko hai ʻoku taau ke toʻo ʻa e tohi naʻe. Ka ko e takainga tohi ko eni naʻe fakamaʻu ʻaki e ngaahi meʻa fakamaʻu ʻe fitu. Ka naʻe tuʻu ʻa Sione pea ne tālafili, heʻene sio, ʻoku ʻi ai e takainga tohi ko eni. Pea naʻe ʻikai ke lava ha taha ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e ngaahi meʻa fakamaʻu. Pea talamai, naʻe tangi ʻa Sione. Pea ko e hā e ʻuhinga naʻe tangi ai? Heʻene ʻilo ʻoku ʻikai ha taha ʻe taau ke ne lava ʻo toʻo ʻa e ngaahi tohi ko ē. Ka ʻoku ou tui ko e kaveinga ko eni ko e kaveinga ʻoku mamafi. He ʻoku ʻikai ha meʻa moʻui, ʻikai ha meʻa lelei pea mo fakaʻofoʻofa te ne lava ke fakafofongaʻi e faʻahinga ʻo e tangata. Talamai ʻikai ha taha ʻi langi, ʻikai ha taha ʻi māmani, ʻikai ha taha ʻe taau ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e ngaahi meʻa fakamaʻu ē. Ko e ʻuhinga ena ʻe tangi ai ʻa Sione. He naʻe ʻikai ha taha ke taau ke fakaava e tohi. Pea ʻoku ou tui ko e tali, te ke toki hanga ʻe koe ʻo fakakakato mai. Pea ʻoku ou tui ko e talanoa nounou atu pē ia ki he fehuʻi. Pea mo e vīsone ko eni ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Sione. Naʻa ne tangi, he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ke tuha mo taau ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e takainga tohi. Pea ʻoku ou tui te ke toki talanoa mai, te ke toki hanga ʻo fakamaʻalaʻala mai ʻa e ʻuhinga naʻe tangi ai. Pea mo e ngaahi lēsoni ke tau ako mei ai. Kātaki pē, Toketā, ka aʻu mai eni ki he fehuʻi fakaʻosi. Ka ko e hā e ʻuhinga naʻe fekau ai ʻe he taha ʻo kinautolu ʻoku nau nofo ʻi langi ke tuku ʻene tangi, pea mo e ʻamanaki maʻa kitautolu ko e kau Kalisitiane ʻi he ʻaho ni? Kātaki ke ke talanoa mai. Vakai ko e Laione ʻo e faʻahinga ʻo Siuta, ʻa e aka ʻo Tēvita, ʻoku ne lava ke ne toʻo ʻa e tohi, pea ke vete ʻa hono meʻa fakamaʻu ʻe fitu. Pea ne u vakai, pea u fanongo ki he leʻo ʻo e kau ʻāngelo, ngaahi meʻa moʻui, ko e kau mātuʻa, pea mo honau lau, ko e ngaahi mano, lau ʻi ngaahi mano. ʻIkai ko ha talanoa ʻanenai he tohi ʻa Taniela. Mo e ngaahi toko afe, lau ʻi ngaahi toko afe. Nau pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi: Taau, mo e Lami, naʻe tāmateʻi, kiate ia ʻa e māfimafi, mo e koloa, mo e poto, mo e mālohi, mo e fakaʻapaʻapa, mo e ongoongolelei, mo e fakafetaʻi. ʻOku tonu ke fuʻu mahino ʻaupito ʻaupito ʻEletā. ʻIkai ha tangi ia heni ko e fakaʻīʻī kia tautolu ʻi haʻa tangata. We are in the winning side. ʻOku tau kau tautolu ki he faʻahi ʻoku mālohi. ʻOku ʻikai ko ha mālohi ia tautolu. ʻO hangē pē ko ia naʻe fakatalanoa ki ai ʻa e veesi. Ko e Laione faʻahinga ʻo Siuta, ko e aka ʻo Tēvita, ʻoku ne lavaʻi. He's a victorious God. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku tau lavaʻi, ʻoku ʻikai ko kitautolu. Ko e lavaʻi ʻa Kalaisi, ʻoku tau unga atu ki ai, pea hoko ʻene lavaʻi ko ʻetau lavaʻi. Tau toki fakalaka mai pē mei he talanoa ki he ʻaho kimuʻa fekauʻaki. Ko ʻene taau, ko ʻetau taau. Ko ʻene lavaʻi, ko ʻetau lavaʻi. Hangehangē eni ia ko e pōlepole he ngāue ʻa e tama. ʻA e meʻa ko eni, ko e ʻalu e tama kehe ʻo fai e lavaʻi mo e taau. Pea tau kau ai tautolu he lavaʻi pea mo e taau. Naʻe fakaʻosinga e lēsoni uike kuo ʻosi, ʻEletā. Naʻe talanoa ai e faifekau pea mo e palōfesa Pelikani pea mo Sunia. ʻI he ʻOtua ʻoku faʻifaʻiteliha ʻi taimi, pea lavaʻi, pea taau, pea mahino ʻoku totonu ne. Ka ne hanga ʻo sasipeni kātoa hono ngeia ko ia. Ka haʻu ʻo tuʻu he matapā tuki. ʻOku mahino ngataʻa. And I don't know why. Pe ʻoku lava ʻi he Māfimafi ʻo e ngaahi māfimafi ʻo sasipeni mo tukuange hono māfimafi. Pea haʻu tokua ʻo fakakolekole. Peni. Tuku ā e loto fefeka. Lava ho loto ke u keinanga fakataha koe. ʻI he ʻaho e fakamaau, ʻEletā, ʻoku ou vete kiate koe. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haku tonuhia. ʻOku ou halaia. Ka ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki, pea mo e fakamaau totonu ʻa e ʻEiki, te u hao ai, te u lavaʻi fakamaau. Pea ko e ʻosi ia ʻaʻaku ki he uike ni, kimuʻa pē ke ke fakamāʻopoʻopo mai e lēsoni, ke ʻatu e talamonū kiate koe pea mo e kāingalotu ʻi he kolomuʻa. Tau taha faitotonu he lelei ʻetau leimi, tau taha faitotonu ki he fai ʻetau ngāue. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke fakapaleʻi ʻetau ngāue lelei, ʻikai ʻaupito. ʻAi he loto houngaʻia. ʻi he ʻofa kuo fai ʻe he ʻEiki. Tatau atu. Mālō ʻaupito, tokoua e tānaki fakamāfana. ʻOku ou tui ko e fakakoloa ia kiate au ʻi he houa ko eni he ako kuo ta fakahoko. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻaonga e lēsoni he ʻoku talaki ako kitaua. ʻOku ou tui ko e taumuʻa pē ia e lēsoni. Kapau he kei te u ongoʻi ʻe au ʻoku ou lau e lēsoni ha meʻa, ʻoku ʻikai hano ʻaonga. ʻOku ou fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he fakakoloa ʻoku ne tataki mai ai koe, lava ke ta kau fakataha ʻi he vahevahe e lēsoni fakaʻofoʻofa pea mo lelei makatuʻunga pē ʻi he kau mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻi ai pē ha kiʻi fakakaukau ʻoku ou ʻomi ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e ta ako ʻoku fai he houa ko eni. ʻOku ʻikai ha toe meʻa ia ʻe toe fakalototoʻa ange pe toe fakalotolahi ange, ka ko ʻeku ʻiloʻilo pau ʻoku tuʻu ʻa Sīsū maʻa kitautolu he fakamaau. Te nofo fakakaukau ki ai, ko hai ā au, ko hai au, pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ka ko e meʻa ʻoku ou maʻu ai e lotolahi, ko e tuʻu ʻa Kalaisi maʻaku ʻi he ʻao e fakamaau. Ko ʻene moʻui māʻoniʻoni, ko ʻene moʻui haohaoa, ne hanga ai ʻo ʻufiʻufi ai kitautolu. Ko ʻene faitotonu, ʻoku ngāue ia ʻi hotau loto ke fakafoʻou kitautolu. Ko ʻene kelesi, ʻoku ne hanga ʻo fakamolemoleʻi mo fakaivia kitautolu ke tau moʻui fakaʻotua. Ka ko e meʻa ia ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ne ʻomai e fakalotolahi kiate au. ʻIkai ke ngata pē heʻene tuʻu maʻa kitautolu, ka ʻoku hoko ʻene kelesi, hoko ʻene fakamolemole, hoko ʻene faitotonu ke tau moʻui fakaʻotua ai, neongo ʻetau angahala. Pau te u nofo fakakaukau, ko e angahala ʻoku ou maʻu ʻoku lahi faufaua. Te sio ki he fakaʻānaua pea mo e vete ʻa Tēvita ʻi he Saame 51. Hangē ko ena ke talanoa ki ai. ʻOku ou tui ko ʻetau lotu pē ia he veesi hono 12. ʻE ʻOtua, fakatupu ʻiate au ha loto ʻoku maʻa. ʻĒmeni. Ke fakafoʻou ʻiate au ha laumālie ʻoku tuʻu maʻu. ʻĒmeni. ʻE ʻaonga e tuʻu ʻa Kalaisi maʻa kitautolu ʻo kapau te ta maʻu ha laumālie ʻoku tuʻu maʻu ʻi he hā? ʻI he finangalo e ʻOtua. Fakatauange pē ki he ʻOtua, naʻe hoko e vahevahe ʻoku fakahoko, ʻo tāpuaki kiate koe ʻoku fanongo mai. Fakatauange pē ia, ʻe hanga he ʻOtua ʻo fakakoloa kitaua, he ʻoua naʻa hoko pē ko ha meʻa ke tau talanoa pē pea mo fanongo ki ai. ʻE tuku muʻa ia ke hoko ko ha meʻa ke hāsino atu heʻetau ngaahi fakafōtunga ʻi ha feituʻu pē ʻoku tau ʻi ai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa ʻAfiona. ʻOku fakamālō kiate koe ʻi he houa ko eni, koeʻuhi ko ha faingamālie pehē ni ʻoku maʻu ke mau ako ai pea mau vahevahe ai ʻi he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Fakamālō koeʻuhi ko e tali lotu, fai ʻa e ui kiate koe ʻi he kamataʻanga ke tokoni mai. ʻOku mau fakamoʻoni fakapapau atu ʻi he houa ko eni, kapau pē naʻe taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻikai ke mau aʻusia e fakaʻosinga ʻo e fatongia ʻo e houa ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki, koeʻuhi ko e koloa folofola ʻoku akonekina ʻaki kimaua. ʻIkai ke ngata pē ia kimaua, siʻa niʻihi te nau fanongo ka te nau mamata ʻi he ako ʻoku fai he houa ko eni. Tuku muʻa ke hoko ia ko ʻemau pole pē. Mau fakaʻamu ia, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamaʻa ʻemau moʻui, ʻo fakatuʻu maʻu kimautolu ke maʻu ha laumālie ʻoku tuʻu maʻu ʻi he ʻofa, pea mo e meesi, pea mo e kelesi ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina e ngaahi laumālie kotoa pē, ʻe tuku ke hoko ʻemau fengāueʻaki, ʻe tuku ke hoko ʻemau felotuaʻaki, ke mau kei maʻu ʻa e ivi ʻoku mālohi, ke ke mau tuʻu maʻu, fakamakatuʻu ʻo aʻu ki he ʻaho te ke toe foki mai. Tāpuaki mai ā, pea ke tokonia kimautolu ʻi he hala fononga te mau fononga ai. Kole kotoa e ngaahi mālohi ni. Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō hoʻomou meʻa mai. Ka mou meʻa.